Engka yaseng mati syahid. Iya ko mati syahid maddupa-dupang. Engka mati syahid iya memang deni dio, deni cemme, deni tolai pakeanna. Iya moro pakeanna napakewe, narekko pakeanna napake te mammusu. Dena ni walung, pada di makkeda yalengi pawalung, itu tidak diganti, cukup itu pakaiannya dipakai untuk dimakamkan. Tidak diganti bajunya dan juga tidak dimandikan. Ya ko mammusu ita na mate, mammusu memperjuangkan agama Allah, pada koe Palestina ro, yang meninggal itu memang tidak dimandikan lagi. Nasaba natteang memang ti Nabitta. Makkeda itu darahnya itu menjadi saksi kelak. Itu, tapi selain itu dimandikan. Kega mati syahid, mati karena melahirkan. Mati syahid to iya tu. Mati karena tenggelam. Tau mate labu. Mati syahid to tu. Biasanya mati syahid, Bu, manessa jaminanna suruga. Kemudian orang yang meninggal dalam keadaan menuntut ilmu, "Man kharaja fi baitihi li talibil ilmi fahuwa syahid hatta yarji," kata Nabi. Nasalai bolana lao mattuntu paddissengeng agama, natakko mate, maka dia mati syahid. Jadi itu kelebihannya tuh. Tau mattuntu paddissengengnge. Makanya ko engka anakta, sitongenna makanja ko mabela-belai massikola. Aja na macawe. Pappesantrengngi, ya, ko ki pesantrengngi mate, itu mati syahid. Makanya ko engka anak malasa je sitongenna ko pesantren aja na diparewa. Iye, aja diparewa. Majami to millau doang, makkeda okkono tu mate. Edo? Istilahnya keto melo, ya, makanya sebenarnya pondok pesantren yang bagus, yang bagus itu memang nasiapkan perumahan untuk santri yang sakit, tau matoanna lokkoro. Aja nanana iparewa lo bolae. Tau matoanna isuro lokkoro monrongi. Ya ko mate anakna okkoro itu akan mati syahid. Nasaba makkedani hadis saya, "Man kharaja fi baiti," nigi-nigi tau salaiwi bolana. Li talibil ilmi, untuk mattuntu paddissengeng. Fahuwa syahid hatta yarji, hingga dia kembali. Jadi ya ko rewa ni lao bolana dena ni rekeng. Ega makiro. Pada idi he. Loki mappengajian makkoe, makkeda meka lao mappengajian, natakko naleppuki oto na to mate, mate sahiki. Majami to millau doang makkeda mudah-mudahan okko karo matu majelis taklim e mate. Pak mitau maneng mopa mate di. Kemudian itu yang mati syahid. Kemudian ada juga mengatakan orang yang mati karena tertimpa reruntuhan bangunan. Iya. Makanya termasuk longsor itu juga. Kemarin di Palu itu kayak likuifaksi, kemudian tsunami, itu kan mati syahid. Carana Puang Allah Ta'ala supaya akan itu selamat. Umatna Nabitta. Itu luar biasa, Pak. Cuma idi mi makkeda-nakennai musibah. Padahal sitongenna itu ipassalama, nasaba kematiannya itu mati tenggelam. Neko mati tenggelam itu mati syahid. Dena mega pakkutana mulai. Cuma kami tau panrita makkeda, dena iya manenna mate labue. Aja kamang kapaboto, lomi boto, nalellungi polisi, namali, namate. Pekkoni, mate salami naseng itu. Tapi ada ulama tidak. Pokoknya semua orang yang mati tenggelam itu mati syahid. Iya. Jadi makanya saya wasiatkan ada beberapa itu. Itu keistimewaan-keistimewaan, tapi kan tidak bisa kita minta itu. Istilahnya makie. Deni rulle misseng iyaro makkeda mate syahid moki gamatu. Makanya kalau saya amalkan sesuatu yang bisa menyebabkan kita mati syahid. Aga na iyaro amalan, termasuk aja tasilappessa jenne. Kecuali wanita yang haid, jangan berwudu. Wanita haid itu ndak boleh berwudu. Jadi, aja tassara jenne, iyana rusak jenne, tausahakan majjenne ki. Jangan jauh dari wudu. Pak itu jenne barakka toh. Orang yang ada wudunya itu selalu dijaga oleh para malaikat. Iya. Pak engka tu ada khadamnya wudu itu. Biasanya khadam malaikat penjaga. Makanya tu tau makanja, ko engka jenne, na de tu nakenna iya tu pattipu-tipu e. Aga je senna rupa campa-campa e. Tidak. Narekko engka jenne na tau e. Makanya ko to melo pasa, isuroki majjenne. Meki salai bola jenne ki. Iya.